Madaydayaw iti Diyos sama, ang nakabalinti sa amin. Gapo di kitoy, ngayon tayo panagsuksukimat, dawatin tayo, iti nanay, apanakaawat, iti Diyos. Tadi kitoy, umay, iti power na kada tayo, gapo, kada iti panpanunod tayo matlaan, apagdiswan na. Tadi kitoy, iti unadang aldaw, iti may panggap, kinimisis, iso, inwaris na iti dara. Iso dayjay dara iti daan atulag nga mangrugi iti Genesis. So di kita ti kabuklan kadagiti istorya ngadda iti daan atulag nga inggana kini Zacarias. Tadi gitoy napapateg iti adda kadagiti naisurat pakadalan tayo pakatinggaran pakababalawan kadagiti so amin abanbanag dakes man uno sayaat adda dita apagilasinan tayo kadagiti daduma iti bagbagada adara iti panakaawat da iso iti dara kadagiti animal nga mapanda puuran kadagiti daduma nga hayop nga idaton da akon kunada iti kaduan na amabasa dayta iti Libitiko. Isu kadagiti sumursurot iti pakasaritaan iti Libitiko. Isuda kadagiti kapututan dayta banag ngayon gana itatta apanawin. Isu pa lang ti sursurutin da nga gapu iti dara. Ngumno kada tayo iti dara nga ibagbagana nga inwaris matidi ni Moses. Isu di kiti matlaeng dara kadagiti naisurat iti linaon iti lokot iti pagbasaan. So dayta nga nagduma ta digitoy kadagiti napudno idi nga nagdaydayaw iti Dios. Isu digitoy iti umay kadakwada iti paltiing iti Dios nga umay kadagiti kapanpanunutan da idi ket isu aramiden da tagbuteng da iti Dios idi ngem nigiti daduma adda lang kadakwada kadagiti makayayo laeng a makita iti matada nga adda iti aglawlaw da idi nga isu ti sursurutin da ken inaagom kadagiti kapanpanunutan da. So dayta panunutan nyo kakabsat kita nga adda kadagiti nailanat kadagiti sursurat no rumbeng unuhaan. Tadi gitoy no intay basaan sa kimaten anay surat iti Hebreo 12 iti 24. Iti panawin nga po Isos. Ken ni Isos iti mangibabaet iti baro at tulag ken iti dara anay waris ngagsao kadagiti nasaya at abanag ngem daydikin Abel. Kadagiti iti bagbagana nga Abel isu dayjay kapututan idi ni Adan dayta ket adda kabsat na nga ni Cain. Dita Cain isu iti pagayatan na uno sursurutin na idi dagiti lang banbanag iti pamati na amakita. So dayta kadagiti nainlubungan laeng abanag. Isu nga daytoy Abel met idi ti aramid na idi daytoy met gapu iti panagdayaw na isu dayjay nga adda kanya na ket nagdaydayaw iti Dios iti napudno nga dumanon sa dingato. Isu nga dayta nagduma idi iti adda kadakwada ngagkabsat ket daytoy Cain naglabas iti panpadawen isu dayjay pinatay na iti kabsat na nga na Abel. So dayta ti kabuklan nga mabasa digiti dadduma apaset iti surat. Isu kaninto suksukkimaten digitoy a sursurat adu iti kay papalan na adu iti pakasaritaan na
ado iti adda wenno panagipataros. Isugad na kada tayo kabsat kadagiti panagipataros wenno panakaawat iti kay papanan na. Takinuna na iti muna Timoteo 2 iti 5 tamay maysa iti Dios. So dayta kabsat may maysa iti Dios nga rod nga isu maysa nga espiritu. Ket dayjay bagbagada arwangan isu napuhiyo ba idi tayso nga rod iti mununa amabasa kadagiti daan atulag nga pakaadalan kadagiti adda kadagiti datapi ken may maysa iti mangibabaet iti Dios kadagiti tao ni tao Kristo Jesus. Isu dayta niya po nga Isus nagbalinmet nga isuna maysa adalan maysa amang ibabaet kadagitoy asasao. So dayta kabsat ngayon tayo panunutin analaing tayo may nga rod ang nagpakit tao nitoy alubong nga naipadto nga rod may anak iti manangisalakan wenno mannugbot. Takinunana iti umuna Timoteo 2 iti 6 isu anang ted iti bagina asubbot gapo kadagiti amin a tao amang paneknek kadagiti aldaw amay parbeng. So daytoy nga imay nga rod na po nga Kristo amang subbot iti basol. Isu nga daytoy aramidin tayo nga ruguma isu nga tinanubbot iti basol. Isu dayjay iti bagbagana asinubbot na gapu idi kini Adan kini Eva nagsalungasing da iti Dios. So dayjay bunga adakes nga hindi isawsawang. So dayjay tinailunod may bagbagana. So dayta iti sinubbot na po nga Kristo gapu kadagi sasao metlaeng antay nga agsao iti dakes dayta abunga. So makita tayo kapsat iti daduma at tao nga managsauda iti dakes. So dayta iti bunga a kinadakes nga bagbagana. So nga digitoy nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study tadaytoy iti pakaadalan, pakatinggaran ken pakababalawan. Kadagiti so amin ngadda nga makita tayo wenno mapaspasamak wenno gapu kadagiti aramid. Isu dayta ket agyamanak no maawatan nyo kakabsat ko ikitoy akay papanan na. Ket agyamanak iti Dios Ama ang manakabalin so amin. Amen.